uyu kabero MC wa Kisii igona chirase ko support ya MC o gaiga worita muchache asega asingi atakire gokonya abantu bamatunwa n'abantu bonsi be ward ya Kioro asensemo ye epitome keiga egere akonya abana bali bata mumeta magana CBC akire korenkinga nenyore abana abange baje gutwendigwa abana mbare ko batari giriti bitabu buya ba yote standard 8 gabaso chikosi gabaso trading abande plumbing egere ba ise kokonzi family kiabo ene gasingi yabo kwacha kiri musike water ande ngorengi kuritangani epitome keye kwa yeruanirire abante bataite ko bakana mare maya lakini bono tigebe epitome kene ko yabana inki yoko konya abantu ba ward ya Kioro na matunwa konya abana baito egere basome lakini egasi akoretwa ko igumuru musike gabana Simba arati kiako kwana ngata gwaka nembeo igobone gasi na bibarira sembeo oyo yagachete no ere sembeo agwaka Kira boli bese chirire 4.5 na kiora antebinge egento kirigia gaje 4.5 tuagaje tebinto ndio bokora 4.5 bechibesa chinyinge sana chibenda ko umurira economy slap bono nyoro muntu bigeta mabati 80 bechibesa chingo tumiete umusike burta to kumoyo nyonye ba ko berete chikura chinyinge kubya sembe baje bange bono chikoja kwa chicho rege tonga ege ko gani mete ngobo ke nyumba mborekera asere mereria yoko lemeremu ndugu akore buna nje kana chakete siasa yane era chakete ere tuotu ngaira chikura erwe bana miasta lakini nabwate yone chiringi